Dia 3 di october, bo tin cu marca den bo agenda, paso esey ta bay ta di 3 edicion di Expo, di Golden Age Expo, y na unda cu e adulto mayornan por bo por bisa pasa un dia agradabel, disfruta di no solamente producto y servicionan cu tin disponibel na Aruba, y pero tambe pa nan salud, kico ta disponibel riba mercado pa nan. Y nos lo bay tin diferente demostracionnan di, tambe lo bay tin baile, musica, y na final di e evento lo tin un tremendo bingo cu nos ta invita un y tur pa bin pasa henter dia. Trece bo grandi, trece nan, bin cu nan tambe, pasobra e ta bon pa orienta di tur famia por orienta kico tur tin disponibel. Nos ta trahando duro pa haya e comerciantenan y hendenan cu tin producto y servicionan disponibel pa e adulto mayor. Si nan ta interesa, nan por contact nos libremente, paso nos lo por hinca nan. So e aña aki nos ta haciendo un lugar mas amplio, espacioso, cu ta Club Kibrahacha. Anto Kibrahacha bo tin paden y pafo, pasobra de otro aña nos a haci na hotel y tin varios barera pa subi riba lift ke coni, pero es Club Kibrahacha ta mas accesibel tanto pa e adulto mayor como na famia, y nos ta spera cu un y tur por bin acudi. Nos ta preparando hopi duro, cu hopi amor, y nos lo bay ta den proximo siman pone informacion den medionan di comunicacion pa asina bo tin un idea kico tur lo bay tin. So awe mi cuminsa conta tur loke nos bay tin, nos a termina, pero den e proximo siman lo nos informa e publico, tambe esnan cu ta interesa. Pero di awo caba mi ke bisa, di 8:30 di mainta dia 3 di october e portanan ta habri, lo bay tin varios, bo por descansa, tin stoel, bo por hasta lanta balia dilanti stage, ta ok. Y lo bay tin hopi premionan tambe, pasobra nos tin hopi premionan cu nos ta haya di e comerciantenan pa rifa. Un di factornan tin cu e hende grandi por drenta via nan por 10 florin pa entrada, pero si bo ta miembro di OPA, bo por bin cu bo carchi y asina bin. Dus e no ta un, e ta djis un suma simbolico, pero pa tur tin acceso, pa tur hende por bin. Mi ta kere manera tur empezar e Golden Age Expo lo tuma lugar e aña aki na Club Kibrahacha, cual nos ta hopi contento pa atende esey. Nos ta hopi contento pa forma parti di e Golden Age Expo. Mi ta kere ta hopi importante pa adulto mayor sa na unda nan por acerca den comunidad pa cierto ayudanan of cierto cosnan cu nan tin mester. Mi ta kere nos tin cu cuminsa promove tambe e bibamento independientemente, pero pa haci esey nan mester por sa unda nan por yega pa cierto ayuda of servicionan. Anto mi ta kere cu esaki ta un bon chance cu nan por bin e Golden Age Expo y pa nan por experiencia y pa nan haya tur informacion over diferente servicionan cu tin rond na Aruba, por ta cu no ta conoci of cu no ta out there. Tin hopi hende no sa kico tur Aruba tin pa ofrece un adulto mayor. Anto esaki ta e chance unda cu nan ta bay haya hopi informacion pa nan sa kico tur Aruba sigur tin pa adulto mayor. Awor, dia 3 di october ta bay ta un dia hopi importante, no solamente pa e adulto mayor, pero mi ta invita tur esnan cu entre awo y 5 aña ta bay cu pensioen pa nan bin un exposicion asina aki, pasobra bo ta haya informacion cu bo por usa promer cu baha cu pensioen. E informacion aki ta hopi importante pa bo por prepara pa bo no tin sorpresa desagradabel ora cu bo baha cu pensioen. Tur cos ta planning. Anto asina ey, si bo baha cu pensioen cu bon planificacion, bo sa tambe cuanto bo ta bay ricibi na pensioen, etc. Unda pa baha gasto, bo no tin di preocupa pasobra hopi biaha, tur esakinan ta cosnan cu ta duna bo stress ora di baha. Dus esaki ta un momento di echt acudi na un exposicion asina kinan pa bo haya hopi informacion cu bo por usa pa bo y bo famia y coleganan. Dus mi ta haci invitacion ey echt pa tur e companianan grandi pa nan haci esaki cu nan empleadonan. Fundacion Movimento ta Bida ta contento tambe di ta un partner den e Golden Age Expo aki, pasobra bo ta traha hunto, anto hunto bo tin mas forsa. Cu nos experiencia, nos por comparti cu e organisacion y cu tur otro partners nan den evento aki. Dus nos tur tin un meta igual pa e adulto mayor. Trahando hunto, bo ta siña. Trahando hunto, bo ta comparti. Un invitacion special pa tur cu ta aki rueda di prensa aki, pa pone den agenda, den luna di adulto mayor, 3 di october, diasabra, for di 8:30 di mainta, te atardi, 4:30, 5 or, bo por ta pasando un dushi dia na Centro Kibrahacha.